Hola, quería davos les gracies por el seguimientu que ta teniendo esti programa de Tendencies. Espero que siga así. I'm looking hot, acting cool, highest on a padded broad, slim and tight, hungry eyes, promise. Bono, pues nesti capítulo de Tendencies vamos falar, ¿de qué vamos falar? ¿Podéis adivinalo? Vamos a falar de nada más y nada menos que de pelo, pero no de pelo de piel, d'animal. No, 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 sino de pelo sintético tipo peluche. Bono, pues el pelo vien mucho esta temporada. Ya vino la temporada anterior. ¿Y qué podemos mercar que tenga pelo? Por exemplo, podemos mercar un chalequín tan simpático como este que traigo yo puesto, que tien pelo de diferentes colores. Hailos nes tiendes a un preciu mui, mui, mui asequible y amás que tiene muchísimo más pelo que este que traigo yo güei. ¿Qué más puede tener pelo? Vamos velo. El pelo tamién puede venir los gorrinos na cabeza. Amás que tenemos vestíos y xerseis con pelo, súper, súper calentinos y súper, súper cookies. Y amás, el pelo tamién vien nos complementos. ¿Qué complementos? Por exemplo, nesti bolsu que tengo yo aquí, guapu, rosa, tan cookie, que tien pelo, y lo hai en tolos colores, ye un bolsu de mano ideal pa salir de fiesta, y sobre too pa encargar-lu al mozu pa estes navidaes. ¿Qué vos parez la idea? ¿Gústavos? Bono, hasta aquí este capítulo de Tendencies, falando de lo calentino y lo cómodo que ye el pelo. Eso sí, sintético, nada animales. Bono, espero vevos nel siguiente capítulo de Tendencies. ¡Adiós!